Wel, gawn ni droi at datguddiad pennod 5. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, yn rhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt, yn dweud i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y bod mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythau. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna nawr gyda'r emyn cynta. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Wel, ein darlleniad ni heno yw Efengelig pennod 10, adnod 25 i 37, darn cyfarwydd i ni, sy'n cynnwys dameg y Samariad Trigarog. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi i roi prawf arno, gan ddweud athro beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Meddai ef wrtho beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith, beth a ddarllenni di yno. Atebodd yntau, car yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl.
a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho atebais yn gywir. Gwna hynny a byw fyddi. Ond yr oedd ef am ei gyfiawnhau ei hun. Ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy nghymydog? Atebodd Iesu, yr oedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano a'i giro, eithant ymaith a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd offeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno, pan welodd ef aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd daeth lefiad hefyd at y man. Gwelodd ef ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a rhwymo ei glwyfau, gan arllwys olew a gwyn arnynt, gosododd ef ar ei anifail ei hun, a'i arwain i leti a gofalu amdano. Tranoeth tynnodd 2 ddarn arian allan a'i rhoi i'r gwesteiwr, gan ddweud gofala amdano, os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. Prin o'r 3 hyn dybu di, fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos a gwna dithe yr un modd. Ni'n diolch i'r arglwydd am iau'r sanctaidd. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr te mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, i ni'n diolch eto am y cyfle o ddod yn hyd yn enw yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n dod ger dy fron nawr unwaith eto yn enw a heiddiant a chyfiawnder Iesu Grist. Ac yn credu bod ni'n cael dod yn hyderus ger dy fron ac yn dod i'th bresenoldeb di. Ac yn dod at orsedd y nef nawr i alw arna ti mewn gweddi. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am y cyfle, diolch am y rhyddid sydd gyda ni i daddoli di heddi ar ddydd yr arglwydd. Diolch am y sul o arglwydd, diolch bod e'n ddydd yr arglwydd, yn ddydd yr atgyfodiad, yn ddydd i ni'n dathlu buddugoliaeth yr arglwydd Iesu, capten ein iachawdwriaeth ni. Ac i ni'n diolch o arglwydd bod yr arglwydd yn fuddigon, a bod e'n goncwerwr. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod e'n gelynion mewn cadwyn nawr gan yr Iesu mawr, sef pechod, marwolaeth, diafol ac uffern. Ac o arglwydd felly, i ni'n daddoli di nawr y Duw byw, i ni'n diolch bod gyda ni arglwydd byw, gwaredwr byw, archoffeiriad byw, brenin byw, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd felly, ni'n dod i blygu ger dy fron di, ni'n dod i gydnabod mai ti sydd Dduw, ti yw y Duw tragwyddol, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd, ni'n dod i daddoli, ni'n dod i rhoi mawl a diolch i ti. Does dim byd arall allwn ni roi o arglwydd, ond ni'n gallu rhoi mawl ac addoliad, helpa ni, i ddaddoli di nawr mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. O'n calonnau arglwydd, helpa ni i rhoi diolch i ti nawr ac yn ein bywydau i gyd, wrth gwrs. I ni eisiau rhoi diolch i ti, oherwydd ti yw ein crewr ni, ti yw ein cynhaliwr, a ti yw ein gwaredwr ni. A mae gymaint gyda ni i ddiolch i ti amdano. O arglwydd, diolch am dy ras i ni yn gyffredinol fel glywson ni bore yma, fel ein cynhaliwr. I ni yn diolch yn fawr iawn, bod ti ddim yn ymwneud â ni fel i ni'n heiddi o arglwydd. Oherwydd ein gwrthryfel a'n pechod, a'n dregioni i ni'n heiddi bod ti'n taflu ni'n aill ochr, gan anghofio amdano ni'n llwyr. Ond diolch am dy ras o arglwydd. Diolch am dy ras cyffredinol o arglwydd. A diolch am
yr Efengyl. Diolch bod ti wedi meddwl meddyliau o hedd amdano ni, Arglwydd. Gelynion gwrthryfelwyr, gelynion i ti yn ein pechod, ond ti wedi meddwl meddyliau o hedd. Ti wedi meddwl am greu heddwch a chymod gyda ni trwy waed Iesu Grist. Ac Arglwydd, i ni'n canmol dy gariad, i ni'n canmol dy ras yn yr Efengyl tuag ato ni, i ni'n rhyfeddu unwaith eto ato fe. Rhyfeddu ato ti, Arglwydd, rhyfeddu at dy ras tuag ato ni. Ac Arglwydd, i ni yn diolch am drefn y cadw, diolch am yr addewidion yn yr Hen Testament, y proffwydoliaethau, y cysgodion, yr addewidion, ac wedyn yng nghyflawnder yr amser bod yr Arglwydd wedi dod, bod Duw wedi ymddangos yn y cnawd, ac wedi byw heb bechod, ac wedi cael ei offrymu, wedi rhoi ei hun yn brydwerth dros lawer ar y groes. Yr oen di-euog yno'n marw, a minnau'r euog yn cael byw. Diolch am yr atgyfodiad, fel i ni wedi dweud yn barod. Diolch bod y ddyled wedi ei thalu, ac uffern wedi ei meiddi. Diolch, Arglwydd. A diolch am yr esgyniad i'r nef, i baratoi lle ar ein cyfer ni, ei bobl. Diolch, Arglwydd, bod un yna'n barod yn ein cynrychioli ni, bod y pen wedi cyrraedd, a bod y corff yn siŵr o gyrraedd hefyd. Diolch bod yn eiriol trosom ni, nos a dydd, bod ni ddim yn angof, bod yn ein cynrychioli ni, bod yn gweddio trosom ni. Diolch am yr ysbryd glân gafodd ei anfon i fod gyda ni'n barhaus. Diolch am waith yr ysbryd glân yn anadlu bywyd yno ni. Ni oedd yn feirw mewn camweddau a phechodau. I ni gael ein dwysbigo, i ni gael ein procio, i ni gael ein bywhau, i ni gael gras i droi ac i gredu yn yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch. A diolch am yr ysbryd sy'n dod â chariad Duw i'n calonnau ni, ac ymwybyddiaeth o heddwch ar sail yr addewidion sydd gyda ni yn yr ysgrythyr. Yn unig wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Diolch am sel yr ysbryd glân, am ernes yr ysbryd glân, y blaen dal yna o'r nefoedd, yn ein profiad ohono ti nawr o Arglwydd. Ac ni'n gweddio heno yn yr oedfa, yn y cymundeb wedyn ni, ac awn ni gipolwg eto ar dy ogoniant i o Arglwydd. Mae angen arno ni o hyd, Arglwydd, i ni gael gweld mwy o ogoniant yr Arglwydd Iesu, gweld ogoniant Duw i ni ym mherson Iesu Grist. Ac Arglwydd, i ni yn dyheu weld rhagor, fel bod ni yn cael ein toddi o Arglwydd, unrhyw galedwch, unrhyw anfodlonrwydd, bod ti'n delio â ni, Arglwydd, ac i ni yn gweld yr Arglwydd, gweld Iesu yn gwneud byd o wahaniaeth i ni, gweld rhywbeth o'i ogoniant ef. Felly ni'n gweddio am hynny eto heno nawr o Arglwydd. Cyn ni'n cyflwyno ein gilydd i ti, cyflwyno y gwaith i ti unwaith eto, cyflwyno'n gwlad i ti, Arglwydd, hefyd. Ni'n gweddio dros waith yr Efengyl yng Nghymru, ac yn gofyn i ti fywhau y gwaith yng nghanol y blynyddoedd. Gofyn i ti drigarhau wrthon ni, gofyn i ti anfon yr ysbryd mewn nerth o Arglwydd, unwaith eto, i argyhoeddi llawer, i achub llawer o Arglwydd, i symud y deyrnas ymlaen. Arglwydd, i ni'n diolch am lwyddiant yr Efengyl mewn mannau eraill o'r byd. Ond i ni'n dal i feddwl am Gymru, ni'n dal i feddwl am ein gwlad ni ein hunain, Arglwydd. Gofyn am dy ras a dy drigaredd, wyt ti'n hoffi trigarhau o Arglwydd. Ni'n gofyn i ti drigarhau unwaith eto. Gweddio dros waith yr eglwys wythnos yma, diolch am gael mynd i'r cartre pnawn yma, diolch am gael mynd i ysgolion, diolch am bob cyfle sy'n dod, ac i ni'n gofyn ti bendithio hyn, Arglwydd. Trwy beri bod y gair, yr had, yn mynd i dir da
ac yn dwyn ffrwyth. Bod e'n egino arglwydd ac yn dwyn ffrwyth gogoniant i Iesu Grist ac gogoniant i thras di. Ac arglwydd i ni yn gofyn i ti siarad o'n i heno trwy'r gair ac yn gofyn i ti'n helpu ni i ddeall ynglyn â cael bywyd tragwyddol, i ddeall beth yw bod yn gymydog ac i weld yr efengyl o'r newydd. Arglwydd siarad â ni llefara wrthon ni arglwydd i ni'n gweddio. Cofio am ein gwlad, cofio am y rhai sydd mewn arweinyddiaeth yn y wlad o arglwydd ac yn y byd yn wir. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti roi mesur o ddoethineb a gras iddyn nhw, fel bod rhyddid i'r efengyl. Ni'n gweddio dros y gwledydd lle does dim, ac yn gweddio dros ein brodyr a chwiorydd, nertha nhw arglwydd, unwaith eto ni'n gweddio a cynnal nhw. Ac o arglwydd, ni'n gweddio bydd rhyddid yn parhau yn ein gwlad ni i gyhoeddi'r efengyl, yn gyhoeddus o arglwydd, yr ysrydoedd yn ogystal ac yn y capeli a'r eglwysi ac yn yr ysgolion. Ni yn gofyn ac yn diolch bod gyda ni a gweddio bydd yn parhau a bod ni'n cael byw bywydau tawel o arglwydd mewn ffordd sy'n dyblesio di yn ein cymdeithas ni. Arglwydd i ni'n cofio am y rhai sydd yn yr ysbyty nawr, gofyn eto i ti roi dy law arnyn nhw, gofyn i ti hymgeleddu nhw, amlygu dy hun iddyn nhw o arglwydd. Maen nhw eisiau ac angen dy weld di gyda nhw. Ac mae hynny'n gwedd newid pob sefyllfa, gwely, cystydd, ysbyty, pob dim, os wyt ti yna arglwydd. Felly, tyrd yn agos atyn nhw yw ein gweddi. Derbyn ni nawr o arglwydd gyda diolch. Aros gyda ni a maddau ni yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. Does neb ond ef, fy Iesu hardd, a ddichon lanwm ryd, fy holl gysuron byth a dardd o'i ddirfawr angau drud. Wel, gawn ni droi nôl nawr at Efengyl Luc a phennod 10 ac ni'n dod at ddameg arall heno a dameg gyfarwydd iawn i ni, wrth gwrs, dameg y Samariad Tregarog, falle yr un mwyaf adnabyddus ohonyn nhw i gyd.
Mae hyd yn oed yr enw Samariad yn adnabyddus yn ein cymdeithas ni, hyd yn oed. Hyd yn oed pobl falle sydd ddim yn gwybod am y ddameg, maen nhw'n gwybod rhywbeth am Samaritan sydd yn rhyfedd, yn dywe. So, cymrwch chi nawr te rai o'r logos yma, Samaritans. Chi'n gwybod, chi'n gallu ffono pobl, a mae rhywun yn mynd i wrando. Mae yna glist i wrando, os ych chi'n ffonio a rhywbeth yn eich poeni chi. Felly mae'n gyfystyr a rhywun caredig, ystyriol, sydd ddim yn mynd i basio heibio i chi. Ac mae wedi dod yn enw adnabyddus yn ein cymdeithas ni, y Samariad, o achos, wrth gwrs, y ddameg, y Samariad Tregarog. Ac wedyn ni, Samaritan's Purse yw un arall, Operation Christmas Child, sydd yn mynd a rhoddion i blant mewn llefydd anghennus, wrth gwrs, amser y Nadolig, Samaritan's Purse. Felly mae'n adnabyddus i ni, dyna'r pwynt cyntaf yna. Nawr te, o ran pwrpas y darn yma, a pwrpas y ddameg, mae yna 4 peth, nid 4 pwynt, ond 4 peth nawr, o ran beth allwn ni weld yn y pwrpas. Mae'n dangos yn gyntaf pwy yw ein cymydog. Fod pawb ac unrhyw un yn gymydog i ni. Yn ail, mae'n dangos beth yw bod yn gymydog. Beth mae'n golygu i fod yn gymydog ac i garu'ch cymydog. Mae'n dangos i ni bod etifeddu bywyd tragwyddol trwy'r gyfraith yn amhosibl. A hefyd, mae yna gysgod yma o'r Efengyl. Ffordd i ni yn cael bywyd tragwyddol yn y ddameg. Bod Duw yn cwrdd â'n hangen ni trwy Iesu Grist, wrth gwrs. Wel nawr te, gobeithio bydd y pwyntiau yna'n dod allan wrth i ni fynd trwy y neges. Cwestiwn sy'n dechrau'r hanes, wrth gwrs, cwestiwn arbenigwr yn y gyfraith, cyfreithiwr, mwy na thebyg un o'r ysgrifenyddion yw e, ac mae e'n dod i roi prawf ar Iesu. Mae rhai yn cymryd bod e'n rhywbeth drwg, prawf. Mae rai eraill yn meddwl bod e'n brawf mewn ystyr mwy cadarnhaol. Wel, na fe, mae'n anodd gwybod, ond mae'r cwestiwn yn gwestiwn ardderchog. Sim amheuaeth am hynny, mae'n gwestiwn ardderchog. Beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? Sut mae cael bywyd tragwyddol? Mae'n gwestiwn sy'n ystyried tragwyddoldeb i ddechrau. Mae'n gwestiwn sydd yn ymestyn, yn dyw e, yn fwy ac yn ehangach na bywyd yn y byd hwn, sydd yn beth da iawn. Ac a gweud y gwir, bydde fe'n hyfryd bod mwy a mwy o bobl yn gofyn y cwestiwn ac yn meddwl am y cwestiwn yma. A mae'n rhywbeth i ni, falle i awgrymu bobl, os gallwn ni, i feddwl amdano fe. Bywyd tragwyddol. Mae'n haeddu sylw pob dyn, pob menyw, pob plentyn, pawb. Achos mae pawb yn bod am byth, wrth gwrs, na beth mae'r Beibl yn dweud wrthon ni. I ni ag eneidiau anfarwol. I ni'n bod am byth yn y nef neu y niffern, fel glywson ni y bore yma. Naill ai ym mhresenoldeb gogoneddus Duw, neu yn y tywyllwch eithaf. Dyna y ddwy opsiwn i dragwyddoldeb. A mae'n fater mawr. Mae'n fater o'r pwys mwyaf. Ac mae'n drenu, na dyw e ddim yn fater sydd ar feddwl rhagor o bobl. Mae'n bwysig iawn iawn. Mae llawer falle yn anwybyddu y cwestiwn, neu ddim yn meddwl hyd yn oed amdano fe. I ni yn clywed llawer iawn yn ein cymdeithas am yr economi. Allwch chi ddim troi'r teledu mlaen neu darllen y papur, byddwch chi'n clywed lot am yr economi, cyflwr yr economi a safon bywyd mewn ystyr economaidd.
dyfodol y blaned, fyddwn ni'n clywed lot fawr wythnos yma eto, pob wythnos, am ddyfodol y blaned. Ac mae hynny yn peri gofid i lawer o bobl, ac anobaith i lawer o bobl hefyd. Ac cwestiynau tebyg i hynny, iechyd tymhorol ar y ddaear. Nid bod nhw ddim yn bethau pwysig, maen nhw yn bethau pwysig ynglyn â bywyd bob dydd. Ond mae yna fater pwysicach. Mae yna fater pwysicach. Sydd achos mae e'n ymwneud â tragwyddoldeb. Nid dim ond nawr, nid dim ond y ffenest o amser i ni yma ar y ddaear. Mae'n ymwneud â hwnna, a mwy, bywyd tragwyddol. A mae'n gwestiwn pwysig. Ac mae'n gofyn i'r arglwydd Iesu, ac mae'n ei gyfeirio fe at yr ysrythyr. Yna beth mae Iesu Grist yn gwneud. Mae'n dweud wrtho fe, wel nawr te, beth sydd yn y gyfraith? Na i faes wrth gwrs. Mae'n arbenigwr yn y gyfraith. Mae'n ysgrifennydd. Mae'n gyfreithiwr, os mynwch chi, a mae'n cyfeirio fe nôl ato fe. Dyma berson oedd yn meddwl bod e'n deall ac yn gallu dehongli cyfraith Duw. 613 o bwyntiau y Tora y gyfraith ar flaen i fusedd siŵr o fod. A mae'n rhoi ateb. A mae'r ateb mae'n rhoi yn rhan o weddi dyddiol yr Iddew, y Shema. Yn bos chi wedi clywed am y Shema, gweddi foreol a hwyrol dyddiol yr Iddewon. Ac mae'n cynnwys, nid yma fe i gyd, ond mae'n cynnwys, wrth gwrs, y geiriau sy'n crynhoi beth mae pan ofynnwyd i Iesu Grist, mae ei hunan yn ei ddefnyddio fe, chi'n cofio, p'un yw'r gorchymyn mwyaf, chi'n cofio? A Iesu Grist yn ateb fel hyn, car yr arglwydd y Dduw a thwll galon, ac a thwll enaid, ac a thwll nerth, ac a thwll feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Felly mae'r rhan gyntaf yn y Shema. Ac wedyn mae e'n ychwanegu'r ail ran o Leviticus. Wrth gwrs, car dy gymydog fel ti dy hun, Leviticus 19:18. A dyma'n union fel oedd Iesu wedi ateb un arall. Chi'n cofio, ynglyn â y gorchmynion mawr. Dyma'n union yr ateb oedd Iesu hunan wedi roi. Ac felly, mae e'n cydnabod, wyt ti wedi ateb yn dda, ynglyn â'r gyfraith, y gorchmynion mawr, ti wedi crynhoi yn dda iawn, a wedyn mae Iesu'n gweud wrtho fe, gwna hynny, a byw fyddi. Right? Ti'n gwybod, Ti'n gwybod fan hyn? Ti'n gwybod, ti'n gallu adrodd bob dydd? Gwna fe nawr te, os wyt ti am ennill bywyd tragwyddol. Un peth yw i wybod, un peth yw gwybod y gorchmynion, ond gwna fe felly, gwna fe. Dyna beth mae'n dweud wrtho fe. Mae'r gyfraith, ych chi'n gweld, yn dda. Cyfraith Duw yw e. Mae'r gorchmynion yn dda, yn sanctaidd ac yn dda, medde'r apostol Paul. Ac maen nhw yn ardderchog. Be sydd yn well na caru Duw yn holl galon, yn holl feddwl, yn holl enaid, yn holl nerth, a caru'n cymydog fel ni'n hunain. Mae'n dda, mae'n sanctaidd ac yn dda. Ac mewn theori, os yw bydde rhywun yn ei gadw, be fydde fe'n cael bywyd tragwyddol. Ond mewn gwirionedd, does neb yn gallu. Dyna'r broblem. A mae'r arglwydd Iesu yn pwyntio'r person yma i weld mae nid dyma'r ffordd i gael bywyd tragwyddol. Gwna hynny a byddi di fyw. Ond wrth gwrs, ni'n yn gallu gwneud hynny. Does neb yn gallu gwneud hynny. Mae pawb wedi pechu a mae pawb yn syrthio'n fyr o goniant Duw. Nid jyst bod ni ddim yn taro'r bullseye, ni ddim yn bwrw'r target hyd yn oed. Ni'n cwmpo'n fyr o goniant Duw. A nawr mae'r
y dyn yma, y cyfreithiwr, yn gofyn cwestiwn arall. Pwy yw fy nghymydog? Mae eisiau gyfiawnhau ei hunan. Mae safon y gyfraith yn ein condemnio ni. Mae'r safon mor uchel, mae'n ein condemnio ni wrth gwrs, o ran caru Duw a charu cymydog. A'r unig ffordd allan ni gyfiawnhau ein hunain yw tynnu'r safon i lawr. A dyna oedd yr Iddewon yn gwneud. Nawr mae'r cwestiwn yma yn gwestiwn technegol nawr gan un o'r ysgrifenyddion. Pwy yw fy nghymydog? Shwd i ni'n dehongli hynny? Beth mae'n dweud yn y gyfraith? Pwy yw fy nghymydog? Na'r pwynt. Achos o dehongliad gan yr Iddewon o gymydog oedd yn wahanol i'r dehongliad mae Iesu Grist yn rhoi. Dehongliad gwahanol iawn. Fel oedden nhw'n dehongli fe? Wel, perthynas o ran gwaed a chenedl, neu un yn dilyn yr un Duw, yn yr un grefydd. Felly, cyd iddew a throselit o gyfiawnder. Oedd na ddwy lefel o proselyt i gael. Proselyt y porth, neu proselyt y gat, a proselyt o gyfiawnder. O dwy lefel. Oedd un proselyt o gyfiawnder wedi cael ei enweidi, oedd e wedi dod yn iddew cyflawn yng ngolwg yr Iddewon, ac oedd e mewn wedyn ni, oedd e'n un o'r cymdogion. Oedd e'n gymydog, chi'n gweld, yn y ffordd o ddehongli. Y cyd-genedl, pobol Dduw nawr, y cyd-genedl raidd yn credu yn union yr un ffordd yn y grefydd Iddewig. Ond am cenedl ddynion, gweddill y byd, a phroselyt y gat, so nhw'n cyfri fel cymdogion. Ond nhw ddim yn gymydog, chi'n gweld, ac felly oedden nhw'n cael ei dysgu yn y traddodiadau nawr, oedd nhw'n cael ei dysgu os oedd rhywun fel yna mewn trafferth, mewn perygl ar y môr neu ar yr hewl neu rwle. Oedd ddim dyletswydd i fynd i helpu hwnnw. Achos doedd hwnnw ddim yn dod i mewn i'r dosbarth cymydog. Oedd e'n cael ei gyfyngu, chi'n gweld? I wneud e'n haws i fod o fewn cyrraedd. Ond gawn ni weld, mae hyd yn oed hwnnw y tu hwnt i gyrraedd dyn wrth gwrs. Wy'n cofio rhai blynyddoedd yn ôl, clywed gan rhywun o'n teulu ni, teulu ehangach nawr, plentyn wedi bod yn yr ysgol gynradd, a wedi bod yn yr ysgol trwy dydd, a wedyn amser gwely nawr, a cael gweddi cyn mynd i gysgu, chi'n gweld? A cael, na fe oedd yn gweddio nawr cyn mynd i gysgu. A dyma fe'n gweud, bless all the children in my class, except. Oedd e'n enwi rhywun wedyn ni, na i ddim gweud yr enw, yn gofyn bod y person, ond oedd wedi cwmpa mas ar rhywun yn ystod y dydd. So, bless all the children in my class, except. Doedd e ddim yn gymydog. Doedd e ddim yn dod mewn i'r dosbarth o gymydog, chi'n gweld? A dyna beth oedd yr Iddew yn gwneud. Ond nhw'n cyfyngu'r dosbarth pwy oedd cymydog. So, oedd y cenedl ddynion, gweddill y byd, a proselytes, hanner proselytes, na, ond nhw ddim yn dod mewn o gwbl. Felly dyna'i dehongliad nhw o garu cymydog, chi'n gweld? Mae'n help fi'n credu gael tyn bach o gefndir fel yna, mae'n rhoi cefndir wedyn i eiriau yr arglwydd Iesu. A mae'r ddameg yn sôn am ffordd gyfarwydd, byddai rhai oedd yn clywed nawr yn gwybod yn union am y ffordd yma, oedd yn mynd lawr o Jerusalem i Jericho. Oedd e'n ffordd adnabyddus iawn, oedd e'n adnabyddus fel ffordd, oedd e'n mynd lawr, mae'n eitha wahaniaeth lefel o Jerusalem lawr i Jericho, rhyw 17 milltir o hewl yw'r hewl yna. Ac oedd ran ohoni yn cael ei galw yn ffordd
gwaed, ffordd gwaed, achos bod hi mor beryglus, bandit country oedd e. Ac mae sôn am rywun yn cael ymosodiad, oedd e'n gyfarwydd, oedd e'n digwydd, mae stretches o hewl, ych chi'n gweud, o mae hwnna'n beryglus heddi, yn beryglus i'r car falle, rhyw stretch yn beryglus. Wel nawr, oedd un stretch, oedd e'n beryglus i chi fynd ar eich pen eich hunan. Os o'ch chi'n gwybod, oedd e'n beryglus, allech chi gael y lladron, mae'r bandits yma yn ymosod arnoch chi. Hefyd, oedd e yn ffordd, oedd yr offeiriaid a'r lefiaid yn defnyddio trwy'r amser. Oedd yr offeiriaid a'r lefiaid wedi rhannu yn ddosbarthiadau gwahanol, 24 dosbarth, ac oedd pawb yn dod yn ei dro i wasanaethu yn Jerusalem. A beth oedd yn digwydd, bydde hanner y dosbarth yn Jerusalem a bydde hanner yn Jericho. So hanner yn gweini yn Jerusalem, hanner arall yn gofalu am y supplies, yr anifeiliaid ac yn y blaen, a'r pethau oedd eu hangen i weinyddu. Ac oedden nhw'n rhannu fel yna rhwng Jerusalem a Jericho. Felly, unwaith oedd yr offeiriaid a'r lefiaid wedi gorffen i rhan nhw'r gwaith, cyfnod, ond nhw'n mynd lawr wedyn ni i Jericho at y lleill. A'r iddew felly yn teithio. Dyw Iesu ddim yn dweud hynny, ond mae'n amlwg mae iddew yw yr un sy'n teithio ar hyd y ffordd. Mae'n syrthio i ddwylo'r lladron, a maen nhw'n lladrata, tynnu ddillad ei giro fe, a'i adael i farw. Mae'n hanner marw, a maen nhw'n ei adael i farw. Mae gobaith pan mae offeiriad yn dod heibio. Mae gobaith pan mae offeiriad yn dod heibio. Dyma beth ni'n darllen yn Hebreaid 5 am yr arch offeiriad. Mae'n gallu cydymddwyn, cydymdeimlo a rhai anwybodus a chyfeiliornus gan ei fod yntau wedi ei amgylchu a gwendid. Wel, os mae fod yn cydymdeimlo gyda dyn yn ei bechod, beth am ddyn yn ei angen te? Wel, byddech chi'n meddwl bydde fe a chydymdeimlad gyda phobl. Yr arch offeiriad yw hwnna, byddech chi'n disgwyl bydde offeiriad hefyd. A cyd-iddew gyda llaw. A dyw e ddim yn mynd i wasanaethu, does dim esgus bod e'n gorfod cadw ei hun yn lan yn seremoniol. Mae wedi bod yn gwasanaethu achos mynd lawr mae e. Mae'n mynd lawr o Jerusalem i Jericho. Ond mae'n pasio heibio a'r lefiaid wedyn yn gwmws yr un peth. Y lefiaid oedd yn helpu yr offeiriaid, cadw'r tân i fynd, tanio'r arogl darth, gofalu am y canu a canu offerynnau yn y deml. Ac wedyn y person nesaf yw'r Samariad. Ac fel ni'n gwybod, mae'n sioc bod e'n dod mewn i'r stori fel hyn. Mae'n ergyd go iawn. Mae'n anodd i ni werthfawrogi, wy'n credu. Ewch nôl i gwedwch Iwerddon yn y 70au, y Pabyddion a'r Protestaniaid, a'r atgasedd yna rhwng y ddau grŵp yna. A chi'n dod nawr, mae pwy bynnag yw mae pabydd ar y llawr, a mae pwy sy'n dod heibio yn un o'r Protestaniaid. Un o'r Orange Order yn dod heibo. Beth mae e'n mynd i wneud te? Mae'n sioc i ddod â fe mewn i'r sefyllfa. O'n i'n clywed 20 mlynedd yn ôl am y sefyllfa yn Rwanda a'r llwythau. Dwi'n yn cofio'r enw yn iawn, fe'n gweud yn anghywir siwr o fod, ond oedd 2 lwyth ac yr atgasedd yma at ei gilydd. A dyma i chi fod i weld fan hyn, oedd yna atgasedd rhwng y Samariaid a'r Iddewon. O'n nhw'n dras cymysg, mae'n mynd nôl cannoedd o flynyddoedd, hen hanes yw e. Mae'n rhywbeth tebyg i beth all ddigwydd yn ein byd ni heddi nawr, beth sy'n cael ei drafod am y dwyrain canol, yn amser yr alltudiaeth i Asyria, gafodd y llwythau'r gogledd i gymryd i Asyria, gan ymerawdwr Asyria, a be nath e benderfynu oedd symud
pobl eraill mewn yn eu lle nhw. Wel, ni'n clywed am hynny yn y newyddion nawr. Oeddi pobl yn mynd i gael eu symud i mewn i wlad arall. Wel, dyna nath ymerawdwyr Asyria dod â pobl oedd yn addoli duwiau eraill, doedd nhw ddim yn dod o Israel, dod â nhw mewn, a'i gosod nhw fyna, a rheini, wrth gwrs, oedd Samariaid. Nes ymlaen, o'n nhw'n addoli duwiau hunain, ac wedyn Duw Israel mawr. O'n nhw'n gymysglyd, ac o'n nhw ar wahân. Oedd gyda nhw i ffordd eu hunain o addoli ac yn y blaen. Oedd yna bellter rhyngthyn nhw. Ond y Samariad, a mae yn bwysig i ni drial deall yr atgasedd, y ddau grŵp yma yn erbyn ei gilydd. Ac mae e'n wahanol. Beth bynnag yw o ran bod e'n Samariad, mae gyda fe galon dyner. Mae gyda fe dosturi pan oedd y lleill yn galed ac yn ddidostur, fel petai dim ots o gwbl. Mae e'n wahanol. Ac nid yn unig mae'n teimlo tosturi, ond mae'n gweithredu ar y tosturi yna. Mae'n estyn cymorth, a mae'n croesi y ffin yna. Does dim ffin, wrth gwrs, llythrennol, ond mae yna ffin rhyngthyn nhw, mae yna wal rhyngthyn nhw. Mewn rhai ardaloedd, mae yna segregation, yn does e? Ond mae'n croesi hwnna i fynd draw. Mae'n rhwygo, falle, mae rhai'n awgrymu bod e'n rhwygo rhan o'i ddillad ei hunan i wneud bandage i'r dyn yma. Mae'n estyn gwyn a golew i olchi glwyfau fe, wrth gwrs, ac yn ei gymryd ar ei anifail i leti, mae'n talu am ei ofal a mae'n addo rhagor os oedd angen, pan fydde fe'n dod nôl. Dyma beth yw bod yn gymydog. Meddai Iesu Grist. Dyma beth yw bod yn gymydog. A mae hwn yn bwysig i ni, yn bwysig iawn i ni fel Cristnogion, achos mae cyfraith Duw ar ein calonnau ni. Dyma ddymuniad ein bywyd ni yw gwasanaethu'r arglwydd a cadw i orchmynion, nid i gael bywyd tragwyddol, mae hynny'n amhosibl, ond i ddiolch, wrth gwrs, i diolch. I ni eisiau caru ein cymdogion, fel ni'n hunain. A dyma beth mae'n golygu. Mae cymydog yn golygu unrhyw un sy'n dod ar draws ein cylch ni, ein bywyd ni, ein llwybr ni, unrhyw un, a phob un, dim ots. A dyma beth mae'n ei olygu. Mae'r teimlad o dosturi a mae'n weithredu ar y dosturi hefyd. Ac dyna mae'r arglwydd Iesu'n ei osod allan yn y ddameg fel yna. Ac Iesu sy'n gofyn cwestiwn wedyn, chi'n cofio, pa un a fi yn gymydog? Dyw e ddim cweit yr un peth â cwestiwn y cyfreithiwr, os chi'n sylwi. Cwestiwn y cyfreithiwr, pwy yw fy ngymydog? Cwestiwn Iesu, pa un a fi yn gymydog? Nid pwy sy'n mynd i fod yn gymydog i fi, ond Iesu'n gweud, wel, mae eisiau ni feddwl, i bwy allai i fod yn gymydog. Dyna y pwyslais mae'r arglwydd Iesu yn rhoi. Ac felly, pa un a fi'n gymydog i'r sawl oedd ar y llawr mewn trwbl. Ac wrth gwrs, mae'n gorfod ateb, mae'r un oedd yn gosod trigaredd. Dwi'n yn dweud Samariad, bydde fe ddim eisiau gweud y gair siwr o fod, yr un oedd yn gosod trigaredd. A Iesu'n dweud wrtho fe eto, yr ail waith nawr, mae Iesu'n dweud ynglyn â'r gyfraith, wel, gwna dithau yr un modd. Gwna fe, os wyt ti eisiau etifeddu bywyd tragwyddol trwy'r gyfraith, mae rhaid ti wneud e. Mae rhaid ti wneud e. Mae rhaid ti gyflawni fe. Ond wrth gwrs, mae'n amhosib. Mae'n amhosib. Mae ti hwnt i ni yn ein pechod ac yn ein methiant i garu Duw a'n cymydog. Does dim sôn fan hyn, di ni ddim yn gwybod, does dim sôn, does dim arwydd bod y cyfreithiwr wedi gweld na chydnabod ei fethiant ger bron yr arglwydd Iesu.
A mae hwnna'n drist iawn. Achos mae yna neges yn y ddamweg sy'n dod â gobaith i ni fel rhai sydd wedi methu cadw cyfraith Duw. Os mae nid trwy gadw y gyfraith, gan bod yn amosib, i ni'n cael bywyd rhagwyddol, wel, sut i ni'n cael bywyd rhagwyddol te? Mae rhaid ni weld ein hangen, a mae rhaid ni dderbyn gwasanaeth Iesu Grist. Mae rhaid ni weld ein hangen yn ein pechod a derbyn gwasanaeth Iesu Grist. Nid beth i ni'n cyflawni, nid beth i ni'n ennill, a mae hwn yn dal yn bwnc pwysig wrth i ni rannu'r Efengyl â phobl, siarad â phobl. Mae'n syndod pa mor ddwfwn yw'r syniad yma heddi o talu amdano fe. Ennill, haeddu bywyd rhagwyddol gyda llawer iawn o bobl yn ein cymdeithas ni. Nawr, mae yna drafodaeth ymhlith esbonwyr, a ddylen ni weld darlun o'r Efengyl yn y ddameg a'i peidio. Ac i ba raddau dylen ni weld hynny. Mae yna wahanol farn pendant am hynny. Wel, mae'n ddrwg 'da fi, allai ddim peidio a gweld cysgod o leia o'r Efengyl yn y ddameg yn bersonol yn dyfe. Mae yna ddyn wedi cael ei adael yn hanner marw ar y llawr, mae wedi dioddau, ond mae'n rhyw gysgod o'n cyflwr ni yn ein pechod ni. Ond y gwir yw, i ni yn farw mewn camweddau a phechodau. Nid hanner marw, i ni yn farw mewn camweddau a phechodau. Ac oedd i weld yn ddiniwed, mae'n cwmpo i ddwylo lladron. Ond i ni'n gyfrifol am ein pechod, i ni'n gyfrifol am ein gwrthryfel yn erbyn Duw, a'n cyflwr pechadurus trienus. A'n pechodau ni, ein troseddau ni, yw y lladron os mynwch chi, ac ein methiant ni i garu Duw. A hefyd, wrth gwrs, pobl sy'n dal yn ei pechod sy'n gwrthod yr Efengyl. Mae hwnna'n bechod difrifol iawn o wrthod gwyn ac olew Calfari. Ac dyn oedd y Samariad, wrth gwrs, oedd yn digwydd taro heibio. Duw ddyn oedd Iesu, mae'n dod o'r nef, y Duw ddyn. O'r nef i Bethlehem ac i aros gyda ni. Mae'n gwneud ei babell gyda dyn. Mae'n aros gydol i oes gyda ni yma ar y ddaear. A nid digwydd taro, nid digwydd. Mae wedi dod yn fwriadol i fod gyda ni. Mae wedi dod i aros gyda ni. Mae wedi dod i fod yn geidwad i ni. Ac wrth gwrs, cafodd yr arglwydd Iesu ei erlyd. Gafodd ei ymosod arno fe. Gafodd ei stripio. Gafodd ei giro. Gafodd ei roi ar y groes. A fel yna mae wedi talu am ein pechodau ni. Fel yna mae wedi'n rhyddhau ni o'n pechodau. Ac nid gwyn ac olew, wrth gwrs, sy'n englanhau ni o'n gwaed mab Duw. Gwaed mab Duw yn ei ddioddefaint beth fyddwn ni'n cofio amdano fe nawr yn y cymundeb. Ac mae yna sôn am 2 denarios oedd yn hael iawn, wrth gwrs, ac oedd yn fodlon talu ragor. Mae'r Testament Newydd yn gweud bod yr hwn oedd gyfoethog wedi dod yn dlawd mwyn ein cyfoethogi ni. Gadael y gogoniant i ddod i'n deiar i'n cyfoethogi ni a bywyd tragwyddol. A mae yna dosturi, mae yna gariad parhaus gan yr arglwydd tuag ato ni. Mae'n para, nid dros dro mae tra bod rhyw angen arbennig na, mae'n para o hyd. Ac i ni'n cael mae yna dosturi fan hyn sy'n croesi ffiniau, a mae'n rhyw ddarlun gwan iawn
o dosturi y ceidwad, dosturi'r arglwydd Iesu. A mae wedi tosturio wrtho ni, wrth ryfelwyr yn ein pechod ni. Mae'n tosturio wrth Jerusalem, pan mae'n gweld Jerusalem, mae'n wylo dros Jerusalem, sydd yn gwrthod y Meseia, ac yn gwrthod bywyd iddyn nhw eu hunain. A mae'n tosturio wrtho ni wrth gwrs. A mae hwnna'n rhywbeth rhyfeddol. Ac mae'n aros gyda ni. Ac mae wedi gwneud yn siŵr bod yr ysbryd glân yn aros gyda ni yn barhaus pan mae wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. Mae'n gadael ei addewidion, mae wedi gadael ei addewidion gwerthawr. Mae wedi rhoi i ni yr ysbryd glân a'i dangnefedd nes bydd yn dod yn ôl. 14 o Ioan, yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd. Yr wyf yn rhoi i chwi fy nangnefedd i fy hun. Nid fel mae'r byd yn rhoi, rwyf yn rhoi i chwi. Peidiwch a gadael i ddim gynyrfu'ch calon a pheidiwch a gofni. Mae'n gadael hwnna gyda ni. A'i dangnefedd sydd uwchlaw pob deall. A'r ysbryd yn cael ei roi ar addewid wedyn ni o ddod yn ôl, nid jyst i dalu, os oedd rhywbeth extra i dalu, i ddod yn ôl i'n cymryd ni ato fe ei hunan am byth. Ac y drydedd adnod yw hwnna, ac os a pharatoi lle i chwi, fe ddo fy nôl, a'ch cymryd chi ata fy hun, mwyn i chwitha i fod lle y rwy fi. Wel, mae yna ryw gysgod gwan o'r Efengyl yn y ddameg, ond mae'n gysgod hyfryd eto i gyd. Achos mae meddwl am ennill bywyd tragwyddol trwy gadw'r gyfraith, mae'n amhosibl. A dwi eisiau dweud mor glir a mor uchel a gallai, mae'n amhosibl. A mae'n greulon i roi unrhyw argraff i rywun, llwch chi drial eich gorau a gobeithio cael bywyd tragwyddol. Mae'n amhosibl. I ni wedi methu, i ni'n cwmpo'n fyr, does dim gobeith gyda ni. A mae dim ond meddwl fan hyn, beth yw gwir gariad atgymydog. Dim ond rhywbeth un peth. Mae tu hwnt, wrth gwrs. I ni wedi methu gymaint o weithiau yn barod lle mae hynny yn y cwestiwn. Mae'n amhosibl i etifeddu, i ennill bywyd tragwyddol. Ond, yna ffordd arall, ni'n gwybod, na'r Efengyl, na beth i ni'n eisiau cyhoeddi i bobl. Mae yna un wedi dod i'n hachub ni, i wasanaethu, i roi ei hunan drosto ni, i'n glanhau i ni o'n pechodau, a dod â ni yn iawn ger bron Duw. A wedyn, i roi ei orchmynion yn ein calonnau ni, fel bod ni'n i fyddhau nawr i ddiolch iddo fe. I roi diolch. Dyna'r gwahaniaeth gyda'r Cristion. Mae'n dyheu am fod yn sanctaidd, mae'n dyheu ydy am gadw'r gyfraith, ond fel diolch. Nid i ennill dim byd, nid i heiddi dim byd, nid i dalu nôl am ddim byd, ond fel diolch i'r arglwydd am ei ryfedd ras a'i ryfedd drigaredd tuag ato ni. Felly ni'n diolch i'r arglwydd am yr hanes yma heno. Mae'n hanes cyfarwydd, dwi'n gwybod, a'r ddameg yn gyfarwydd. Mae'n dangos bod pawb ac unrhyw un yn gymydog. Mae'n dangos i ni beth yw bod yn gymydog, beth yw caru cymydog. Mae'n dangos bod etifeddu bywyd tragwyddol trwy gadw'r gyfraith yn amhosibl. A mae yna gysgod bach o'r Efengyl, a'r gobaith sydd i bechaduriaid yn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i ni'n dod at yr emyn nesaf, y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio i braidd trwy'r erchyll anial mawr.
Diolch o arglwydd am dair i ni heno. Diolch am ein atgoffa ni o wirioneddau pwysig iawn. Diolch am weld bod ennill bywyd tragwyddol yn amhosibl trwy gadw y gyfraith. Diolch am ein atgoffa ni arglwydd o hynny nawr. Diolch am ddangos i ni beth yw bod yn gymydog mewn gwirionedd. Diolch am ein atgoffa ni o arglwydd. A diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch am y Samariad nefol. A ddath i'r ddaear yma i farw, i ddioddau a marw drosto ni, mwyn golchi ein brywiau ni, a'n hadfer ni, a roi i ni fywyd tragwyddol. O, diolch, ac ar dy ben bo'r goron. Amen.